Sanè tanya'aghin, "Bâ'na arapa ma' akabin bân ma' bârâ' rowa?" Pastè. Sakejjhâ' aghi' temmo apèsa, mè' la apèsa, iyâ jhâ' rèng pastè. Marè dâ' nèka temmo akabin polè, ma' ollè bân ma' lao' bân. Pastè. Ètanya'aghi polè, ghu'-lagghu' bân apèsa polè, ngantos pastè. Nèser ka pastè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghin, tor bhâdhân kaulâ ana'zimi. Sè molja tuan rumah, Bapak Musyaffa' sakaluwarga, sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ salameddhân atas terlaksananya aqdun nikah antara yang berbahagia Saudara Syamsul Arifin sareng Ratnawati, sè malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè molja segenap anggota Jam'iyah Shalawat Al-Miftah beserta segenap anggota Jam'iyah Muslimat sè hadir è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi bân malar moghâ ajunan èmolja'aghi sareng Allah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan, saèngghâ è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bisa alèngghi è tempat ka'dinto dalam rangka memberikan doa barokah kaangghuy mempelai berdua sè ampon resmi diakad nikah. Malar moghâ kalabân hadirra kita bersama è majlis mubarak malem arè samangkèn, benar-benar abhâkta barokah ka tuan rumah, abhâkta barokah ka mantan sè kadhuwâ, bân malar moghâ jhughân abhâkta barokah ka sè hadir. Amin. Shalatullah wa salamuhu, samoghâ tetap tercurah limpahkan dâ' junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, pernikahan ka'dinto adalah sala sèttong lalampan palèng seppo. Sabellum èwâjibhâghin ibadah mahdhah sè laèn, ka'dinto bâdâ ibadah sè ampon èlalampa'aghi tèbâ dhimèn-dhimèn bân palèng seppo, èngghi ka'dinto pernikahan. Sè ka'dimma dân kaulâ bân panjhennengngan ampon mafhum bahwa aba dân kaulâ sareng panjhennengngan, ummi dân kaulâ sareng panjhennengngan, è sowarghâ ka'dinto sè èlaksana'aghi partama kalè èngghi ka'dinto menikah, akabin. Saèngghâ neng dâlem Al-Qur'an jelas bahwa bân-sabbhân anbiya bân rusul, bân-sabbhân nabi bân para utusan rasul, ka'dinto sadhâjâna sareng ajunanèpon Allah ètakdir araji bân ètakdir aghâdhuwân pottra. Pon, kaulâ ta' abahas sapanèka, samangkèn langsung kita bahas neng è dâlem urusan pernikahan sè inti è malem arè samangkèn. Para rabu, akabin panèka termasuk sala sèttong hal sè ghâmpang. Dâri sakèng ghâmpangnga akabin, serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Dâri sakèng ghâmpang. Salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Bâdâ tello' sè bilâ èkalako ka'dinto serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Nomer sèttong, an-nikah, akabin. Nomer duwâ', wat-talaq, apèsa. Sè nomer tello', war-raj'ah, abâli polè dâri apèsa. Serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Mangkana, bâgiyân kè'-lakè' sè bâdâ è ka'dinto ompama andi' ana' paraban, la dheng-seddheng, jhâ' ghi' pas terro latè'na makabin na' poto, dhâddhi ongghu jhâ' la pola. Conto, sampèyan pas nyarè mangkèn panèka nyarè lancèng, bi' sampèyan pas ngoca', "Yâ, dânna', Cong, engko' andi' ana' paraban, kèng engko' ghu'-lagghu' mon akabin, makabin, arèya ana'na engko' san la akabin, engko' terro makabina dhibi'. Kèng engko' mon pas rabu è kèyaè, engko' ngètèk, Cong, dhâddhi engko' ghi' latè'na kaadâ'." Mara dânna'. Dâteng ongghu sè anyama lancèng, pas ngolok saksè du'ân. "Yâ, dânna', bân ghâbây saksè bân engko'." Pas ngoca' sè lakè' panèka, sè eppa' panèka pas ngoca', "Ta' osa abhâsa Arab, abhâsa Madhurâ padâ. Sar-kasar padâ. Makabina engko' ka bâ'ân, Cong, bân manika'a engko' ka bâ'ân, yâ, bân orèng binè' sè anyama Halimah, tang ana' binè', kalabân mènta mas kabin dâri bâ'ân sorat Fatihah. Kontan." Pas ngoca', "Narèma kaulâ kakabina bân kanikana Halimah." Nèka para rabu sè lancèng panèka jhâ' soro molè, pon. Anapa? Soro dung-tèdung bân ana'na karna ghânèka ampon lakèna. Pas ngoca' sè ana', "Ta' langkong nyo'on sapora, nèka ghi' bânnè lakè ghulâ." "Mè' sakèt ma' dâ' iyâ arapa?" Pas ngoca' sè ana' panèka, "Jhâ' ghi' buru ghun sandiwara, ghun latihan. Urusan pernikahan, urusan tellak, urusan rujuk, adâ' serius, adâ' aghâjâ', pagghun dhâddhi." Dâri sakèng ghâmpangnga. Apèsa, jhâ' di-ngodiyaghi sampèyan pas apèsa panèka. Dhâggi'ân pas sè lakè' pas sambi aghâjâ' pas ngoca' apèsa'a ka sè binè'. Dhâddhi, serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Abâliyâ polè, salama iddana ka'dinto ghi' ta' marè. Ghi' salama masa idda. Nèka pas ngoca', "Engko' abâliyâ, Lè', ka bâ'ân, Lè'." Pakellar sè binè' ngoca', "Pèttong molod ko' ta' abâliyâ mon ka bâ'ân." Pakellar sè ngoca' nga' nèka, pagghun ampon abâli. Anapa? Karena dalam Al-Qur'an jelas, "Wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna." Mon urusan abâli, nèka urusan rèng lakè' bânnè urusan rèng binè'. Dhâddhi pakellar sè binè' ta' endâ' abâliyâ, kèng mon sè lakè' ngoca' abâliyâ, abâli. Pon, selesai. Mangkèn, dâri ghâmpangnga ampon ghulâ abahas ghi' buru, coma ternyata perkawinan yang mudah itu carana arabât malarat. Sampè' dâri sakèng malaradhâ, bâdâ orèng judhu kèng ta' akor, bâdâ orèng akor kèng ta' judhu. Bâdâ orèng akor kèng ta' judhu, bâdâ orèng ta' akor kèng judhu. Sampè' dhâri sakèng malaradhâ. Conto, conto. Bâdâ orèng ka'dinto akor kèng ta' judhu, ta' toman atokaran, tapè mo-temmo ollè 2 taon la apèsa. Akor mon akora, kèng ollè 2 taon apèsa. Ghânèka nyamana akor kèng ta' judhu. Bâdâ orèng nèka ta' akor kèng judhu. Atokar malolo, kèng bân taon andi' ana'. Tatangghâna pas ngoca' sènèngnga, tapè atokar, tapè ngandung malolo. Sallè panglo sè binè', "Iyâ, Yu, bâ'ân tapè atokar, Yu, malolo, tapè bâ'ân ngandung malolo." Pas ngoca' sè binè', "Iyâ, mon ta' ollèna tokar, ngandungnga dâ' iyâ, Yu." Nèka nyamana judhu tapè ta' akor. Nah, judhu ka'dinto bân akor, ka'dinto sesuatu yang berbeda. Sehingga dalam Al-Qur'an ka'dinto disebut beda juga. Ayo, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Pola èho nèka nèka. Cè' sakè'na kalè'èr. Sakè' èho nèka nè'in. Èho, èho. Èngghi, èho nèka nè'in. Pas bâbâk ranyèngan. Enten ghi sakè'. Sakè'. Osa atowat pola. Allah adhâbu neng dâlem Al-Qur'an, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Coba bahasana nènga. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Allah adhâbu neng dâlem Al-Qur'an, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Dhâddhi mon azwaja ngangghuy khalaqa. Tapè ternyata mon mawaddatan wa rahmah ngangghuy ja'ala. Khalaqa nèka berarti menciptakan, berarti pastè. Dhâddhi mon urusan judhu nèka pastè. Tapè mon urusan akor bânnè pastè, harus ada usaha. Wa ja'ala, dan menjadikan. Dhâddhi samantan sè kaduwâ panèka, mangkèn nè, tarètan Syamsul Arifin sareng Ratnawati, pakellar nèka sè adu'aaghi nèka kompak bân sampak, sampè' ngatorè jam'iyah shalawat, sampè' ngatorè muslimatan, nèka mon ta' sampè' membentuk dan menjadikan sèttong kondisi dâ' remma sè akora, malarat sè akora. Napa polè mangkèn nèka neng kalangan artis sampè' bâdâ istilah mangkèn perkawinan bongkar pasang. Akabin, apèsa. Akabin polè, apèsa polè. Akabin polè. Pokok dâlâ ta' ètemmo jumlana. Sanè tanya'aghi, "Bâ'na arapa ma' akabin bân mabârâ' rowa?" Pastè. Sakejjhâ' aghi' temmo apèsa, mè' la apèsa, iyâ jhâ' rèng pastè. Marè dâ' nèka temmo akabin polè, ma' ollè bân malao' bân pastè. Ètanya'aghi polè, ghu'-lagghu' bân apèsa polè, ngantos pastè. Nèser ka pastè. Iyâ, mon polana sadhâjâna pajhât ta' kèra lopot dâri, iyâ, coma mon tadâ' usaha, torè la sanèka ampon sampèyan, ghâllu, nah. La jhâ' alako, ngantos pastè bhâi. Dhâddhi sampèyan la bâdâ neng è masjid, la jhâ' lè-molè. Sampèyan ngantos pastè. Bâ' bisa'a sampèyan pas èdâtengngè bherrâs tebbhughân dâri attas? Bisa? Ta' bisa. Sayyidina Umar lambâ' pernah rombongan. È bâktona rombongan ka'dinto neng-oneng pas bâdâ orèng adu-aduwân, "Jhâ' lèbât dhisa ka'dhissa' panjhennengngan." Anapa? Ka'dhissa' mangkèn perpa'an mosèm panyakèt ta'un. Sayyidina Umar adhâbu, "Bâli' haluan, jhâ' lèbât ka'issa', lèbât ka'issa' bhâi, lèbât dhikângan." Pas dhi-budhina, pangèkoddhâ Sayyidina Umar nèka pas adhâbu sanèka, "Pola sampèyan kèng ta' parcajâ ka pastè, Umar. Mon kèng jhât abâ' nèka ècapo'a panyakèt ta'un, pagghun la ècapo', Umar. Torè jhâ' ko'-tako', lèbât. Dhu ghun bâdâ kabhâr nga' nèka sampèyan la tako'. Mè' pas ta' parcajâ ka pastè panjhennengngan." Sayyidina Umar ka'dinto ternyata pas ajâwâb. Napa jâwâbbhâ Sayyidina Umar? "Engko' rèya Ngallè dâri pastè sè jhubâ', nyarèya pastè sè bhâghus. Padâ ka pastè kèya. Kèng artèna abâ' kodhu usaha. Padâ bân nèka, nèka jhâ' sakèng tembok nè. È bingkèng nèka jhâ' sakèng tembok. Tembok nèka la mèrèng. La robbhuwâ. Pas ghulâ toju' è kanto. Orèng pas ngoca', "Ngallè, ngallè, ghi, ngallè, ghi." Anapa? Robbhu marèn ghânèka. Dhu, ma' ta' parcajâ ka pastè. Ghulâ mon kèng jhât la matè, matè. Robbhu. Wassalam, jhâ' lamona. Jelas, ghi? Wan. Mangkana lambâ' Sayyidina Pasèra? Maaf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mangghi dhimèn bâdâ sahabat para rabu ta' mangghâr kendaraanna. Kendaraan ghânto ta' mangghâr. Ètoron sapanèka. Èparèksanè bân Kanjeng Nabi, "Sapa andi' kendaraan rowa?" "Abdhina." "Mè' ta' mangghâr?" "Abdhina ampon tawakkal pasra ka Allah." Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Aqil wa tawakkal 'alallah. Aqil wa tawakkal 'alallah." Pangghâr ghâllu, pas buru tawakkal ka Allah. Dhâddhi sampèyan nompa' sepeda motor, sepeda motor ghântheng ghi' buru ngala' dâri pabrikka, ghi' buru ngala' dâri dealer. Plat ghi' ta' kalowar dâri samsak. Nèng-onèng sampèyan pas nyabâ' sepeda motor è adâ'na compo'en, kontak katè'èpon, dhut. Pas koca' sampèyan, "Abdhina tawakkal ka Allah." Ghi' ta' sobbhu la lobâr. Sè saè kadhi ponapa? Prinsipnya, kaulâ bân sampèyan èparèngè prinsip bân Allah. Dâ' remma, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Mon la bungkol bulat, usaha la hebat, ayo pas pabâli ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas ènggi? Pon. Kira-kira ponapa sè parlo èlakonè orèng lakè binè ka'dinto, ka'dinto cocok èkaandi' mantan anyar bân mantan laju? Bân sè ghi' ta' mantan, ghâbây persiapan. Ghâbây persiapan. Nomer tong, bangunlah kepercayaan satu sama lain. Sè lakè' kodhu parcajâ ka sè binè', sè binè' kodhu parcajâ ka sè lakè'. Bilâ sè lakè' ampon la ta' parcajâ ka sè binè', sè binè' ampon la ta' parcajâ ka sè lakè', sampai kapan pun rumah tangga itu tidak akan pernah bahagia. Nèka bâdâ SMS ka kaulâ, ghi' ta' èjâwâb. Kaulâ nèka bân arè SMS bânnya', inbox dâri Facebook bânnya', dâri WhatsApp bânnya', sè lesso sè ajâwâb. Nèka bâdâ partanyaan èbâca bân kaulâ. Sampèyan malè ngartè. Nèka napa sè pas sampè' atanya nèka? Sombher ta' parcajâ, bhunten. Nèka, nèka ghi'. Assalamualaikum, Pak Kiai. Saya mau tanya, berhakkah seorang istri tahu tentang penghasilan suaminya? Rèng binè' bâ' ollè, bâ' kodhuwâ onèng ka panghasilan sè lakè'. Jhâ' sè lakè' panèka panghasilanna 2 juta, napa 3 juta, napa 4 juta. Kalimat enga' nèka pon jelas, ta' osa ajâwâb. Artèna napa? Sè lakè' la ta' parcajâ ka sè binè', sè binè' ampon la ngantang ta' parcajâ ka sè lakè'. Saèngghâ bilâ la ta' parcajâ, makè urusan pèssè pas anap-ènap, pèssè lakè' bân pèssè binè'. Sè lakè' ampon sè la ngrep-errebbhân ka sè binè', sè binè' ampon sè la ngrep-errebbhân ka sè lakè'. Bâdâ tadâ'? Ampon. Berarti nèka nyamana bukan pepesan kosong. Nèka berarti nyata di lapangan. Lerres ènggi? Lerres. Justru mangkèn nèka pajhât la zamanna lik-tabâlik. Justru orèng sè ta' patot èkaparcajâ pas èkaparcajâ, orèng sè patot èkaparcajâ ta' èkaparcajâ. Skala nasional sudah terjangkit penyakit itu. Mon polana Nabi Muhammad lambâ' pernah adhâbu, Bapak, Ibu. Lambâ' pernah Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto memprediksi ada satu tahun yang penuh dengan tipu daya. Hadis sahih panèka. "Saya'ti sanawatun khudda'at, yusaddaqu fihinnal kadzib, wa yukadzabu fihinnas shadiq." Bhâkal dâteng taon-taon sè jârèya kennengnganna tèpowan. Orèng sè cèk-lècèk justru èkaghuru, èkaparcajâ. Tapè justru orèng sè la dhâr-bhendhâr ta' èkaparcajâ. Conto, ri'-bâri'na Probolinggo bâdâ kèyaè gadhungan. Dimas Kanjeng Taat Pribadi. Kan onèng, kan? Dimas Kanjeng Taat Pribadi nèka santrèna ta' gung-tanggung, Pak, jamaahna, Pak. Parappa'na kompolan Dimas Kanjeng Taat Pribadi nèka ta' korang dâri 10.000 pengikutnya. Bahkan itu bukan orang-orang bodoh yang berguru kepada Dimas Kanjeng Taat Pribadi, tapi justru orèng terpènter aghuru ka Dimas Kanjeng Taat Pribadi. Kèyaè bâdâ. Kèyaè bâdâ. Malah seorang doktor lulusan Amerika, Daud Marwah Ibrahim, Marwah Daud Ibrahim, juga beliau berguru. Mangkana ca'èpon Ki Hasyim Muzadi adhâbu, "Orèng pènter ta' nèng bu-ambuwâghin, mon ghun pènter akal kadangkala ada instabilitas rohani, rohanina goyah." Tapè sè èkaparlo bânnè pènter, sè èkaparlo panèka paham bân ngartè. Mon mangkèn bânnya'an orèng pènter, tapè sakonè' orèng sè ngartè.